Pado saat kini kito bahas sadikit tentang puaso Ramadan. Kito sabagai urang yang bariman, sudah Allah wajibkan berpuaso. Namun daripado itu, paralu kito ingek, supayo jan sampai minyak abih samba ndak lamak. Modal abih awak rugi. Awak lah latiah puaso manahan siang ari sampai patang ari, tapi indak ado pahalonyo di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala doh. Kosong pahalonyo di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinyo, indak ado samo kito indak puaso. Iko yang paralu kito jago, kaum muslimin yang dirahmati Allah. Artinyo, puaso kito mesti kito jago. Mako daripado itu, ado tingkatan-tingkatan puaso. Yang partamo namonyo saumul awam, puaso urang awam. Apo yang dikatokan dengan saumul awam? Yaitunyo mampuasokan diri mulai daripado terbit fajar sampai terbenam matohari, manahan makan, manahan minum, manahan kalau laki-laki samo parampuan, manahan hubungan suami istri. Alah ditahan tu, barati kito dapek pahalo puaso awam. Tu tingkek yang partamo, puaso awam namonyo. Masuak tingkek yang kaduo, saumul khawas. Apo yang dikatokan dengan saumul khawas? Manahan diri daripado makan dan minum, manahan diri daripado berhubungan, yaitunyo manahan diri daripado hal-hal yang mandatangkan doso kapado diri kito. Ako namonyo saumul khawas. Artinyo, tubuah kito, badan kito, jasmani kito, kito tahan dari doso. Kito tahan mato kito dari doso. Kini, di awak surang-surang lah pakai HP, HP Android. Kadang-kadang, dek lah suah mancaliak HP, ndak taraso je pajalanan ari ko, nak? Iyo toh? Ndak taraso pajalanan ari ko. Ha, caliak HP. Seandainyo nan kito caliak di HP tu lai aman-aman sajo, ha, jadilah, lai ndak badoso mato awak. Seandainyo kito bapuaso, tapi kito bukak lo HP, yang mano HP nan kito bukak tu yang mambuek rusak puaso awak. Sajadi urang nampak dek awak indak nutup aurat. Jadi nampak dek awak urang balagu-lagu. Jadi nampak dek awak, apo lai nampak dek awak beko hal-hal yang tak wajar. Ah, mako badoso mato awak, rusak puaso awak. Jadi ndak manahan makan minum sajo doh. Tahan pulo mato kito daripado yang mandatangkan doso. Wak lai ditahan mah, tapi kadang-kadang payah manahannyo. Raso ini ndak muah doso, mato tu buek doso doh, tapi tabuek juo. Kadang-kadang ndak awak nak buek doso doh, urang, namo iko, manyuruah awak bantuak buek doso. Lai wak nio paliharo mato, tapi urang mancaliakan, kok badan elah ka awak, iyo toh? Ha, payah ka pasa, nauzubillah. Atau mangkonyo banyak-banyak juo di rumah, apo lai syarat pamarintah lockdown. Lockdown rumah-rumah se awak puaso taruih. Ha, kito, mato kito tapaliaro dari badoso. Jago mato, jago talingo. Sebab dalam Al-Quran Allah terangkan, "Inna sam'a wal basara wal fu'ad, kullun ulaika kana anhu mas'ula." Inna sam'a, sesungguhnya pendengaran, wal basara, dan mato, penglihatan, wal fu'ad, dan hati, kullun ulaika, semuanya itu, kato Allah Ta'ala, ditanyo nanti. Ditanyo tu, mato kama sajo bacaliakan. Lai pernah ko di bulan Ramadan mato bacaliakan ka Al-Quran? Lai pernah baco Quran? Lai pernah baco mushaf? Lai pernah kini ko mancaliak hal yang menguntungkan kapado kito? Sama talingo, kama sajo talingo nan mandanga ko kito padangaan. Lai mandanga-danga tausiah, lai mandanga kaji, lai mandanga ilmu yang bermanfaat. Ndak mandanga gunjiang doh. Iyo toh? Tadanga kito pelero samak kito. Iyo toh? Sebab, ibu bapak, tigo tu dibueknyo dek Allah Ta'ala dalam Al-Quran, sam'a, basar, fu'ad. Batu tangan nak dibuek, batu kaki nak dibuek, batu, namo ko, muncuang nak dibuek. Pokok kecek ko nak manganduang doso. Manganduang doso jo kadang-kadang kecek awak, ibu. Kadang-kadang raso awak mangecek lah elok, indak juo elok kecek urang. Manganduang doso juo. Tapi baa kok tigo tu nan dibuek? Sebab kalau tigo ko, ibu, mato kalau nyalang, talingo kalau nyariang, iko sumber daripado sagalo doso. Tu mangko itu yang didahulukan Tuhan. Sam'a, basar, afidah, hati. Kalau tigo ko, ibu bapak, ko sumber doso nan gadang di badan awak. Bukan berarti tangan ndak mendatangkan doso, mengeluarkan, lai doso juo. Tapi tigo tu, caliaklah ibu. Urang kalau nyo lo atie lai, atie sehat ko yo. Mato nyalang. Kalau mato nyalang, kok pakak na talingo, ado juo harapan doso ka tabuek. Yo toh? Atau kini ko mato buto, talingo nyariang, ado juo harapan doso ka tabuek. Yo toh? Tapi kalau sudah mato lah buto, talingo lah pakak, walaupun pandai mangecek, ketek tipih harapan doso ka tabuek. Cubolah. Mato buto, ndak nampak mancaliak doh. Talingo pakak, doso urang ka tabuek. Yo toh? Tu mangkonyo tigo ko sumber dek kito, sumber doso di tubuah kito. Tu mangkonyo di Allah Taala buek tigo tu nyo. Bukan berarti yang lain tak mendatangkan doso dari awak, mendatangkan doso. Tapi tigo tu, sabab dengan adonyo tigo tadi, mako datanglah sumber doso-doso yang lain di batang tubuah awak. Badoso tangan awak, badoso kaki awak, badoso yang lain-lain. Kalau tigo tu ado di badan awak, berfungsi baik di badan awak. Kito kuasokan tu, kito tahan. Kito tahan daripado doso. Itu namonyo saumul khawas, puaso khawas namonyo. Tingkek nan kaduo. Sia yang melaksanakan saumul khawas, yaitunyo para-para ulama, orang-orang soleh. Tu saumul khawas. Buya-buya, ungku-ungku, kiai-kiai, tu saumul khawas dinyo tu. Insya Allah nyo bisa puasokan mato, bisa nyo puasokan muncuang, bisa nyo puasokan tangan, bisa nyo puasokan kaki, bisa nyo puasokan, insya Allah hatinyo bisa nyo puasokan. Saumul khawas. Yang katigo, saumul khawas lil khawas. Ko tingkek nan katigo, Bapak dan Ibu. Bukan sajo kito mampuasokan jasad kito, tapi ndak bageser hatinyo daripado maingek Allah. Ko tingkek nan katigo. Indak bageser doh, ndak badatiak hatinyo doh, sakatiak alak je doh daripado maingek Allah. Berarti ba, hatinyo salalu zikir, ingat kapado Allah. Nyo tahan hatinyo daripado duniawi. Hatinyo salalu ingat zikir kapado Allah. Paranai ka akhirat bana je nyo. Allah. Kalau iko mungkin agak payah di kito ko, Bapak. Tapi paliang tidak, kok indak talok dek awak nan katigo ko, nan kaduo lah. Batu, mampuasokan saluruah jasad awak, tubuah awak, daripado yang mambatalkan, yang mandatangkan doso.